Che maitei peẽme g̃uarã. Sãmbyhyhára Rocío Venegas mbo'ehára temimbo'e sy ha tuvakuéra. Che py'arory ahechávo mba'eichaitépa ñañombyaty ko árape. Mbo'ehao papy 489 Juan Ramón Escobar táva Arroyo y Estero Vila Guasuguápe. Ko ary pyahúpe 2021 mbo'ehao oipe'a hokẽ Ñandejára rérape. Jajerure isýpe tohovasa sãmbyhyhára, mbo'ehára, temimbo'e, sy ha tuvakuérape, omoñepyrũ hag̃ua katupyrýpe ary pyahu. Che py'aroryvéntema ahechávo temimbo'e pyahu oĩva ñanendive omoñepyrũtava ko árape imbo'epy. Mbo'eharakuéra mborayhúpe penembo'ekuaaukáta ikatu hag̃uáicha ary pyahu pemohu'ã porã. Ha umi omohu'ãtava iñemoarandu ko arýpe Tupã ha isy tohovasa chupekuéra, omohu'ã porã hag̃ua ikatu hag̃uáicha hogaygua ovy'a hesevekuéra. Che py'aite guive peteĩteĩvape peẽme amog̃uahẽ temimbo'ekuéra ko ary pyahúpe pemoñepyrũ hag̃ua vy'ápe, jeroviápe ha ta'arõme. Ko ary pyahúpe ñañopytyvõpaitéta ñañangareko hag̃ua ñande mbo'ehaóre ikatu hag̃uáicha ojehecharamo ko'ẽ ko'ẽvére. Péicha ñamohu'ã jahávo ko aty guasu aguyjeme'ẽ peteĩteĩvape omoirũ rehe ko aty. Vos grabaste la mitad, aunque sea de ella, ¿verdad? Sí. Muy bien. Bueno, ko'ág̃a ñahendúta ñane irũ Jorgelina Ortiz.